Tuaj yos ua si nawb, saib saib yog li cas. Saib nawb, lawv ib tug nraj nawb, nag hmo lawv ib tug tab sis mas tus nag hmo tsis thaij no nawb. Rau pob tw yom, tus poj nraj. Raug sab saud los. Thov koj cov nas saib yog. Ob lub no tuaj ces tsis pom dab tsi. Xav tias peb yuav zov lawv cov nraj no pw chaw coob coob, ok cov no. Nag hmo kuv txhob xav tias yog tus nraj no khiav los nram no no ces kuv kab ces tej zaum kuv laib tua tus ntawd. Ces tiag. Kuv twb los txog kiag no ces nws tsaws tib tsob los ces nas na, kuv tsis kab saud, nas thiab noog thiab. Ntshe khiav no kuv hu xov tooj kom nej los tav kev nram no, kuv twb hu xov tooj nej ces plawg. Ob tug nas txheeb. Ib tug daum thiab na. Laib li qhov nej pom no xwb na, tag kis no ob yawg tua lawm ob tug nas, ib tug nas nqa nrad lawm, ib yawg lawv qab tsis tau los, tua heev tas zog tsis paub seb puas laib na. Ib pliag yawg los txog seb tua laib dab tsi thiab na. Tua kiag tau ib tug liab no, loj tiag tiag. Tshee tiag tiag ua yus. Puas hnov, puas hnov, hnov ces tuaj nram no. Loj tiag tiag tus no. Liab yus. Khav tas tas yus. Coob, coob sis tus no tib tug no, tus loj no nyob hauv pas ntoo ntawd. Kuv cia sawv ntawm koj teb, twb khiav sa las ua tod sab. Puas hnov cov yawg? Tuaj nram no tuaj nqa tus liab nram no mus pem nej. Hu xov tooj nyob saum koj pom lawm, tseem ze ze xwb na, yog pab yog los tshem no yog tshem wb thaij duab. Loj tag tag. Coob li coob os, zaum pawg lug pem tej pem. Tab tus koj nkag nav ntawd los mus kuv teb phom thais ne, tus koj tus loj no. Ub, khav tag tag tsoom phooj ywg. Tuaj txog qhov no liab vij vooj vij vooj qhov no. Noj noj cov tseem yuav pliag kuv twb khaws lub txim yug pem cev cev cuam nej saib ne. Liab no, lawv ib yeej no txaj muag tag tag. Tuaj pem lub pas ntoo pem. Loj tag tag. Tus liab laus txiv thais, hnub qe mas tseem loj tshaj Hmoob lub no. Qee tag tag. Saib seb raug qhov twg thiab. Kuv tua pheej no es tua sab no na. Raug qhov twg cas ntog zoo luaj thiab ne. Nruab tso yog raug tug nruab tso xwb. Hais tag tag. Ub, raug no no, yog raug qhov no tuaj mus. Tus liab no, tseem tuaj mus saib lub hauv dej no seb puas muaj nraj yij haus na sis. Txog qhov no, tus liab nyob qhov no. Tuaj puag pem lub hauv pas ntoo no, nqaj nrad. Puas hnov, hnov ces tuaj nram no. Laiv kiag tus loj tag tag. Laiv tus liab kiag loj tag tag no. Loj tiag tiag. Tom los nas los noog na, tus liab ntawm no thiab, tab tom rau lub qhov cub ntawm no, yuav hlawv na, no cia ces hlawv kiag na. No mas tua lawm ib tug khaws khaws noog thiab. Deb ib tug me nyuam mab txaij. Peb tuaj yig twb nroo. Tuaj yig tsheb tias teb chaws no puas muaj dab tsi. Lawv li no. Twb 5 moos xwb ntag kuv tias. Pom tsis khav. Tsawg moos os, kuv lub moos puas tag lawm, kuv lub xov tooj puas tag tsis paub tsawg moos li os. 5 moos na ha. Yog muab tshem muab rov qab qhov taws rau tso. Tab tom yuav tiav. Thaub thaub loj ntawd twb qhov nyuag nkaum, kuv hais ntawd tej hluas nkauj zuaj zuaj tag, hluas nkauj xu seb thaub ib. Ntxeev seb, txawm kuv sim thaij seb. Pom no loj tag kev thiab no. Nej xav tias yog tsis laib los kom laib li thiab, tsam li ob tug peb tug no zoo siab na. Tig. Yog nej ntau suav wb kam ev kawg. Tab tom yuav tiav, tab tom no. Ci ci suav pom, nyas kiag, loj kawg. Rau lus xwb nkawd yog. Tsis laib tsi, nag hmo mus los ces tau niag nkab hnyav no, ntsib nkab hnyav lawm kev. Saib nawb, tab tom tseem tseev. Muab cas. Nqa du lug cov ntsev, tab sis qho pleev tus ntawd la. Tab tseev no na. Tus no tus me nyuam tsov txaij khaws khaws nas khaws noog na tus no. Nws kuj tsis yog tsov thiab, nws yog ib yam tus hlwb na, tab sis mas nws kuj txaij ib yam tus me nyuam tsov ces twb muaj tsov txaij khaws khaws noog li no. Yog liab loj tas tas tsoom phooj ywg. Tab tom tseev li no. Thaij yog koj tso ntsev rau ces lawv tib tuaj nphau los li lawm. Laib li no xwb na. Li no heev kawg. Cia tsam tias tus no tus me thiab na, kuv tsis tos tus loj mam tua thiab no. Tab tom tseem tseev nqaij na. Tseem liab tag zog no.